Don marle tum pini pirthe ang kang along ade tin ta isona kisung pen joini ningkarong ningkang sampen dolong lederlo. Lapen chedam chewang long lederlo. Anpada kali abang putina ning along ta kaphere pensi donanglo. Laso kaphere laki coronavirus ati COVID-19. Coronavirus aphan SARS-CoV-2 putapulo. Corona polam thi crown lapen virus polam thi venom. Pini laso video along ilichini ignang corona kiso koson si kachi unlo. Lapen koson si laso virus ok arlo nang kigludlo. Lapen son thak video ke langlong verji aphan. Channel subscribe igra bell icon all ber ignon. Hello don marlia tum nilimen komal lase peder di pin pini video cengponang pini video title what is corona and how to infect human body. Ile tum imek pen ke theklong lesitami inuda muni pas ilute angho pen suri ke thom saliva droplets nang bartiti. Lapen pas air lote suri filikep an saliva droplets nang bartiti. Manghu me alam ke lahelo isi saliva droplet amu mate inthiamu isi along lag in koi an coronavirus do tahai. Lapen laso saliva droplets mate inthiamu long nang ke bar a speed lake haro ke thom kilometer per hour akichat meter isya ke helo andam. Laso joine si nangli phan inuda munit pen kai kita meter isya ke helo an le do tu po doctor atom nang ke than ver titilo. Ladak ison alam thedo coronavirus tomon along ta du kalang dun tahai sitami isi special akes along an chop. Okay, ilitum imek pen theklong le sitami ilitum adung arai tomon along kai kita longle aduk sodo. Laso corona ki untang abang phujong si pasi imate pasi erlote lahai anghu penang kebar saliva droplets along si coronavirus nang bar dun etpo. Lapen tomon along kangjar along le aduk so along si bon etpo. Lapen hala hai aduk so along ghonta hini ghonta ke thom an do kok tahai. Jong se komania munit la so dim parlote hala hai corona api labang so munit aphan bondun etpo. Lapen labang ta ke so long lok tahai. Sitami coronavirus tomon along injardun de non ane scientist atumta coronavirus tomon along kangjardun pu alam the ang theklong lelang. Sitami inut corona akiso kilong abang pu kepasi mate kepasi air pensi abang kapreka phanta ki un polam the klardak kiso that abang kepasi air pen ang kebar droplets mate ang the along ang kebar duna coronavirus jong si glass along rodam puloti ni pli an ring air pen do kokji. Lapen plastik pen inchin along ni thom an lapen thengpi lapen peri along arni si an ring et pen doji. Lapen komadne thang akiso kawe abang pujong si lason adim odam pen anukan angho che ot lote laphanta unthulok ji. Lase pene hormu ot lote sanitizer pen kaiketa rechar samnang jipu doktor atum nang puerlo. Inut amunit aphan koson si laso akiso ki unlo. Laso alam chini ji aphan ilitum ang phor akam kopilo la solam chini kenang sot abang putin along ta ang phor hinido laphan ke windpipe pulo ing phor arlo an dampen la so windpipe hini che kak dak po laphan ke bronkai pulo lapen la so bronkai masap apai ason che thak pon si laphan ke bronchioles pulo nangli nang che the che en ahut oxygen ki windpipe along nang dun pen bronchi an lapen bronchi pen bronchioles an palipo lapen laso bronchioles aduse long masap belun asondo laphan ke alveoli pulo ladaglo ilitum abang along oxygen pen carbon dioxide kachilar ilitum ang phor along kuti trokep an alveoli do ilitum achi the kachi enahud oxygen lake alveoli along si wangpo lapen alveoli pen nang ke bar carbon dioxide ingho nang barpo jong si alveoli along padung pik langlote lason la theklong po lake ilitum aselo mate ilitum abang along eok athan solo ilitum abang along 37.2 trillion an aseldo laphan ke cell membrane pupu laso cell membrane along lo coronavirus ki luji jong se cell membrane arlo coronavirus lut chok lote hala so cell along pen koror a coronavirus nang chan thupo lapen monit aphan kiso palong pen aprandam juipo
lapen nang lichini tha coronavirus ko son si cell along ki lut lo maximum akes along ki laso coronavirus munit apang phor along si attack titi ipor ma munit ang phor along S2 receptor do nang lita theglong lo coronavirus along la ang su ason do lason thak thak si ing phor along ta ang su ason do titi coronavirus ang su aphan ke spike protein pulo lapen ing phor along kedo ang su aphan S2 receptor pulo lason si corona along kedo ang su mate spike protein ke ing phor along kedo ang su mate S2 receptor along ji phulok po lapen therapy ke cell along kedo S2 receptor si coronavirus aphan cell arlo pondet po lapen coronavirus along kedo RNA cell arlo toy et po lapen cell aphan lasi cheraidet po coronavirus a RNA lake cell along nucleus arlo si ludet po lapen ladak pen si lakh coronavirus nang chan po lapen lahai ibang along chetang flu po coronavirus cell arlo ki lut pen ke chan je phan nini pen nikepan apor nang ji lehelo inun amunit aphan corona ke sodo lone kawe lone ke cheng angko ke chini un edet lo titi laso joine se labang so ke so thiang kang chetang pluk lo pipot ma inuna muni raphan coronavirus ki un pen neni ni thoman ke so mate ke pasi I thang ang theklong le ji pipot ma laso ahut ke inut corona ki un tang abang phu abang arlo a cells along corona api ke chanji phan cell arlo ki man lok lang la se pini ili tum corona ke so ko son si kachi un lo la pen ko son si la so ke so ki man lo ili tum chini lo ki wangjia video along corona ke so ahut opisi ipu ke so ma la so alam chini ingtung pulote video semanang ji pulote comment along nang putame la pen la so video anso se share ikha pipot ma ili tum kar biatum la so alam chini pamia bang kom ulang la so alam kaduka we along ta pale non la si chetong nang next video along la sinon ke bye bye